channel ni Ma'am Faith ket ag istorya tayo tata. Amoyot istoryaan tayo tata ket may panggap iti Paskwa. Nya natin mapaspasamak ti Paskwa. Sino tati sumangpat? Kitaan tayo dito yung istorya Okay. Sakbay tayo nga agrugi, dagi ubi. Nakasubscribe kayo di YouTube channel nan? Okay, ag-subscribe kayo tapno nunto addan to kabarbaro nga istorya, makita yun to lata. Hey, agrugi nga roden. Ni Santa Claus ket umayan. Insurat ni Dandy kanin drawing ni Tammy Lyon. In pablaak ti Landals di Ashland, Ohio, USA, idi 1994. Kinugtaran ni Max Jai Snow, idi buybuyaan na ni Manang na nga ni Manang Jennifer nga makaiayam kadagiti gagayam na. Ang pingahan na nga kayat nga makiayam kanya na. Iso nga nagbukaw, Manang Jennifer, kayat ko tagarami ti snowman nitan. Hanggang agpupukaw Max, kuna ni Manang Jennifer. Kat napan, intuloy naman na tinakiayam kadagiti gagayam na. Haang nga maawatan ni Max, aping nga mabaling agpukaw isuna, kat dagi suna ruwar, kan aduti natagari nga ubing. Nagtugaw ni Max, isangot ti balayda. Kat nagmisuot, idikwan napuntaan isuna ti Snowball. Nanang, nagtaray isuna nga imunad yay balayda. Napuntaan nak ti Snowball nanang. Imbaga ni Max kaninanang na. Uray no haang nga nasakit, nagsangit ni Max. Ginanang ni Max, kinis na isuna. Hanggang agsangsangita na, among kadino apay, dinamag na. Nagpanunot ni Max. Haang nga agpukpukaw. Haan nga agmismisuot. Haan nga agsangsangit. Ibagbagak no apay. Nalagip ni Max. Santa Claus. Kunana. Umayan ni Santa Claus. Amo ni Max nga haan isuna nga nagbalin nga nasingpet tatang nga taon. Idi imay kasinsin na tapno maturog yay balayda. Kinugparan isuna ni Max, iso nga natin nagyan ti katre. Adapay din na minsan ni Max na panap sinibugan di sabong ni nanang iti juice. Nakakatkatawa, idikwan na taymeten dagiti sabungan, haampay nga mayat deyay. Manang Jennifer, dinamaag ni Max, idiimunag ni Manang na. Nagbalinak ka din nga nasingpet mo no nalukot at pangatawaan. Ay, kuna ni Manang Jennifer nagkatkatawa. Inikam ti bubble gum, di gibuok ko, idi matmaturugak. Maditirik na, idi masapul nga gatingan ni nanang ni Jay, bubble gum. Iso nga ni Max, naawat nan. Umayman ni Santa Claus di ayanda, haang nga maikan ni Jay medyas ni Max. Idi rabi iti Paskwa ni Max ka ni Jennifer, sinimpada di Christmas tree da. Tatanga umay ni Santa Claus, kuna ni Manang Jennifer. Hangga kakadingan na ragsak, Max? Ngom ni Max, amuna nga, ad-aduti panagbalin na nga naluko kaysa yanti na singpet ididay nga taon. Awan ti ito ni Santa Claus, kanya na. Napanunot ni Max, ni Santa ka nagigi reindeer da, agpayab da, yanti balbalay. Nakarigrigat ti aggaw awit ti nadadagsen nga sako. Mapanti sabasabali nga balay. Iso nga ni Santa,
Nabannog nga ta. Nanang, kuna ni Max, mabalik ka din nga mga laak pigatas kan cookies? Ay, rabiin anak, kuna ni Nanang. Ay, hanga para kanya, kuna ni Max. Sinimpa ni Max, di gatas kan cookies. Ni Max, isu na tinakariing, iti aldaw ti Paskwa. Napan isu na jay, babati balayda. Han na nga kayat nga kitaan, di medyas na. Amuna nga awanti, nagyan na. Ngam, idi kinitanan, nagigtot ni Max. Nakita na di jay medyas na nga napuno ti regalo ni Santa Claus. At dapay surat na, Dear Max, thank you jay inted mo kanyak nga kanek. Nakamay mayat gi inaramid mo. Merry Christmas. Naggapo ka ni Santa Claus. Nasingpetak, inpokaw ni Max. Nagtaray isu na nga napaan ti kwarto ni Nanang ken tatang na. Riniing na isuda. Nagkanta. Inaramid na, jay, listaan na, ket kinita na amin. Ket kuna ni Santa, ni Max, ket nasingpet. Ni Santa Claus, ket umayen. Okay, ket nalpasan. Nagustuhan nyo kadigi istorya? Subyan tayo, hindi na magkutatay ah. Sino nga tayo sumangpet? Okay, tisimangpet ket ni Santa Claus. Apay nga tanga agit ited ti regalo ni Santa Claus. Ni Santa Claus agit ited ti regalo kadagiyay nasisingpet nga ubing tapno isu ti sukat. Yan ti inaramid da kinasingpet iti maysa nga taon. Ket si kayo. Lagi pa nyo mamat, nagbaling kayo nga tanga na singpet wano nalukot at tanga taon. Okay, narod, nagigi ubing, masapol, kanayon nga agsingsingpet, haan laeng nga tataasid ti Paskwa, no diket di maysa buo nga taon. Gaputan ni Santa Claus, makitkita na dagijay kukuan tayo nga nasayaan. Okay, nagustuhan niyo ti istorya tayo? Nagustuhan pa eh. Aging gana ti sumarunong nga pa nagkakadwa tayo. Bye-bye, ubing!